Siwmai a chroeso i'r Newyddion i Ddysgwyr. Podlediad i bobl sy'n astudio Cymraeg ac sydd eisiau ymarfer gwrando gyda rai o brif straeon newyddion yr wythnos. I ddechrau, dyma eirfa ddefnyddiol o newyddion yr wythnos hon. Ifancaf, youngest, ifancaf. Genedigaeth, birth, genedigaeth. Caerlŷr, Leicester, Caerlŷr. Rhyddhau, to release, rhyddhau. Anrhydeddu, to honour, anrhydeddu. Gwrthryfel, rebellion, gwrthryfel. Cynhyrchiad, production, cynhyrchiad. Mynyddwr, mountaineer, mynyddwr. Cysylltiad, connection, cysylltiad. Cynllunio, to plan, cynllunio. Llethrau, slopes, llethrau. Perchnogion, owners, perchnogion. Ymweliad gwladol, state visit. Ymweliad gwladol. Adloniant, entertainment. Adloniant. Gwledd, feast. Gwledd. Delwedd, image. Delwedd. Taflunio, to project. Taflunio. Ymddwyn, to behave. Ymddwyn. Cynhadledd i'r wasg, press conference. Cynhadledd i'r wasg. Barn, opinion. Barn. Dod I rym, to come into force. Dod I rym. Cyfraniad, contribution. Cyfraniad. Atyniadau, attractions. Atyniadau. Cyrchfan, destination. Cyrchfan. Ymgynghoriad, consultation. Ymgynghoriad. Rhybydd, warning. Rhybydd. Cystadleuaeth, competition. Cystadleuaeth. Cyhoeddi, to announce. Cyhoeddi. Buwch goch gota, ladybird. Buwch goch gota. Dyfnaint, Devon. Dyfnaint. Plymio, to dive. Plymio. Darlledu, to broadcast. Darlledu. Nawr, dyma prif straeon newyddion yr wythnos hon. Dydd Llun, y 15fed o Fedi. Daeth newyddion o'r gwobrau Emi a gynhaliwyd ddydd Sul, ac roedd rhai enillwyr mawr o'r Deyrnas Unedig. Enillodd y gyfres Netflix Adolescents 8 gwobr, gan gynnwys yr actor a'r actores orau. Daeth Owen Cooper, sy'n 15 oed, yn yr enillydd gwrywaidd ifancaf erioed. Newyddion da ym myd natur. Yr wythnos hon, mae Bonobo wedi rhoi genedigaeth I fabi yn sŵ Twycros yn swydd Caerlŷr. Mae bonobos, sydd yn rhannu mwy nag 98% o DNA gyda bodau dynol, mewn perygl mawr ar hyn o bryd. Felly, mae'r newyddion wedi cael ei ddathlu'n fawr. Dydd Mawrth, yr 15 o Fedi. Clywon ni fod yr actor Hollywood Robert Redford wedi marw, yn 89 oed. Roedd yn enwog am ei rolau mewn ffilmiau fel Butch Cassidy and the Sundance Kid, The Sting ac Out of Africa, ac hefyd am ei waith gyda gwyl ffilm Sundance. Mae'r llun cyntaf o Michael Sheen yn ei rôl fel Owain Glyndŵr wedi rhyddhau I nodi'r diwrnod blynyddol sy'n anrhydeddu tywysog olaf Cymru. Mae'r ddrama newydd,
Owain a Henry, yn portreadu gwrthryfel Glyndŵr yn erbyn rheolaeth Lloegr yn y 15fed ganrif. Dyma un o'r cynhyrchiadau cyntaf i gael eu cyhoeddi gan Theatr Genedlaethol Cymru, cwmni Michael Sheen. Mae'n cael ei gyd-gynhyrchu a chanolfan Millennium Cymru, a bydd yn cael ei pherfformio ym mis Tachwedd 2026. Dydd Mercher, yr ail ar 15 o Fedi. Mae Tashi Tenzing, wyr un o fynyddwyr enwocaf y byd, wedi ymweld ag Eryri i barhau ar cysylltiad hanesyddol rhwng ei deulu a'r ardal. Pan ddringodd y Sherpa Tenzing Norgay a Sir Edmund Hillary mynydd Everest ym 1953, daeth y ddau yn enwog ledled y byd. Ond, cyn eu hantur anhygoel, treulio nhw amser hir yn cynllunio, yn ymarfer ac yn dod i adnabod ei gilydd ar lethrau'r Wyddfa ac yn westy pen y gwryd, ger pen y pas. Mae teulu Tenzing yn dal i gadw mewn cysylltiad a perchnogion y gwesty. Busnes sy'n dal i gael ei redig heddiw gan yr un teulu Cymreig. Cyrhaeddodd yr arlywydd Trump y Deyrnas Unedig ar gyfer ei ymweliad gwladol. Mwynhaodd adloniant a gwledd gyda'r brenin Charles ac aelodau o'r teulu brenhinol. Gwrthododd Eluned Morgan, prif weinidog Cymru, wahoddiad y brenin i'r wledd gyda Trump yng Nghastell Windsor. Yn Llundain, gwelwyd protestiadau yn erbyn yr arlywydd, a cafodd delwedd o Trump a Jeffrey Epstein ei taflunio ar Gastell Windsor. Dydd Iau, y 19fed o Fedi. Cafodd Sir Keir Starmer a Donald Trump gyfarfod yn Chequers. Roedd llawer o ddyfalu ynghylch sut y byddai'r arlywydd yn ymddwyn. Fodd bynnag, aeth y diwrnod yn iawn, heb unrhyw ddrama. Roedd y gynhadledd i'r wasg ar ddiwedd y dydd yn sifil, ac gweithaf rhai gwahaniaethau barn, mae'n ymddangos bod y berthynos rhwng y prif weinidog a'r arlywydd yn dal yn gryf. Mae cyfraith newydd sy'n caniatáu i gynghorau godi treth dwristaidd o bunt 30 ceiniog y noson ar bobl sy'n aros dros nos wedi dod i rym yng Nghymru. Dywedodd Llywodraeth Cymru y bydd y cyfraniad bach yn helpu i gynnal yr atyniadau sy'n gwneud Cymru yn gyrchfan dwristiaidd wych. Mae treth debyg eisoes yn bodoli mewn llawer o wledydd ledled y byd. Ond, fydden ni ddim yn gweld y newidiadau tan 2027 ar y cynharaf, oherwydd mae rhaid i gynghorau gynnal ymgynghoriad a rhoi 12 mis o rybydd o'r newidiadau. Dydd Gwener, y 4 ar 15 o Fedi. Cafodd enillwyr cystadleuaeth ffotograffydd cefnfor y flwyddyn eu cyhoeddi. Yr enillydd mawr oedd Yuri Ivanov am ei lun o Fuwch Goch Gota'r Môr yn Bali. Roedd yna hefyd luniau anhygoel a enilloedd wobrau mewn categorïau eraill, gan gynnwys ffotograffydd ifanc o ddyfnaint a enillodd wobr am lun gymerodd o 2 sgwid wrth blymio yn ei ardal leol. Mae'r BBEC yn dathlu 50 mlynedd ers i Fawlty Towers gael ei darlledu ar y teledu am y tro cyntaf. Taw dim ond 12 pennod oedd gan y gyfres,
Mae'n cael ei hadnabod fel un o'r comedïau Prydeinig mwyaf poblogaidd erioed, gyda'r cymeriadau ymhlith y rhai mwyaf enwog a grëwyd erioed ar gyfer teledu Prydeinig. Diolch am wrando ar y newyddion i ddysgwyr yr wythnos hon.